Ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Benson Ĩtw'ĩku Mbaĩ, nĩwamyenda mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, avikĩĩe kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vate kwĩthukĩĩsya ndeto sya ndongoi ya ODM, Raila Odinga. Ĩtw'ĩku, ũla woonany'a wendi wake wa kũsyokethya ũtetinĩ kũkitĩa ũmbunge wa Masinga, nĩwavũthĩĩsya ala wasindanaa namo, aiweta ta matianĩte na kula nini mũno, na mbikĩa ũmũnthĩ ũthũkũmi wake nĩw'o wonekaa Masinga. Ũneeni wake Ĩtw'ĩku wa kũsyokethya siasanĩ nĩwavũthĩĩw'a nĩ Profesa Nzioki Mũteti, ũla wĩyumĩlĩtye kuma Masinga, aiweta we na mũmbunge ũla wĩ vo kwa oyu Mbithi Mwalyo ta maĩlĩte kũthyũmũĩa siasa, aiweta kumana na ũalyũku wa maũndũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya meenda ũtongoi wa amũika. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aya maineena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa kwa Mwenga Ekalakala Masinga, ũla waĩ mũmbunge wa tene wa vaa Masinga, Benson Ĩtw'ĩku Mbaĩ, nĩwamyenda mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, avikĩĩe na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vate kwĩthukĩĩsya ndeto sya ndongoi ya ODM, Raila Odinga. Ndineena vaa ndi na wasiwasi kũthi wa kula ya ndemwa kĩndũ kwa kula. Kwoou twĩ vo na twĩtũkĩte ĩngĩ 2027 na twĩ support Kalonzo wa Musyoka, mũikethukĩĩsye ndeto sya Raila. Raila akũne wĩa wake, athi na kũla ũkũthi. Ũtũminĩe vau na andũ ala manakũnie kula, yes, vaa mbungeni. Na mavika, twavika ĩvinda yoo tũkaneena ũvoo woo. Kwoou nĩmũkũlya, nĩva Wiper nthĩnĩ? Na nĩvo twĩka Kalonzo wa Musyoka tũteũsyoka ĩtina. Kwoou nĩũmũkũlya kwa ndaĩa, tũtetheanĩsyei, na ĩnĩsĩ ũw'o ki kwa vinya wa Ngai, kĩvĩla kĩĩ tũkasinda ĩngĩ. Ĩtw'ĩku na ũla woonany'a wendi wake wa kũsyokethya siasanĩ, kũu aitangaasa kwa yu ta wĩ kyamanĩ kya Wiper, na kĩla ũkatũmĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Masinga, na vala wavũthĩĩsya ala wasindanaa namo, aiweta ta wamatiĩte na kula nini mũno, na mbikĩa ũmũnthĩ ũthũkũmi wake nĩw'o wonekaa vaa kĩlio mbungenĩ kya Masinga. Maũndũ ala neekie, kĩla mũndũ kwake vakwete title, ũtathi ũmantha vaasa na mũlei wa Kalakala kana vala vangĩ. Masinga, Kalakala, kĩlio ko kyonthe natwaa title, nĩtũmĩte mbesa syakwa. Nasyoka namũetee masukulu kĩla kona yonthe, kĩla mũndũ esomethesya kwake mũsyĩ. Kana ti w'o? Naete sitima kĩla vandũ vonthe, ve sukulu vonthe na ve nini. Kwoou maũndũ maingĩ syĩw'o na kĩla kĩndũ kyeta masivitalĩ na aka. Kwoou maũndũ ala neekie nĩmesĩe kĩla mũndũ onthe. Na ndina wia kĩneenu. Ũneeni wake Ĩtw'ĩku wa kũsyokethya siasanĩ nĩwavũthĩĩw'a nĩ Profesa Joseph Nzioki, na ũla nĩ mũteti wĩyumĩlĩtye kuma vaa Masinga, aiweta we na mũmbunge ũla wĩ vo kwa yu Joshua Mbithi Mwalyo ta maĩlĩte kũthyũmũĩa siasa, aiweta kumana na ũalyũku wa maũndũ vaa Kenya ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno meenda ũtongoi wa amũika. Nĩmũndeete ngeana, ngasoma na ngakwata ujuzi, na mwaka wa 2027 ngooka ũmũserve ta andũ ma kũu Masinga. Nũndũ mwalilya vala ndunia yĩĩ. Amwaitũ mwĩ va? Ala mũsyaĩte anake na eĩtu mwĩ va? Mathika akwa. No nthĩ ĩno kwa oyuyu nĩ yathika yĩva? Mũnana wa ĩva, Mheshimiwa Ĩtw'ĩku atiĩte 844, ũyu kwĩ CBC. Nĩwona tondũ ũmanya vala ndunia yĩ. Tiwa? Nĩwona tondũ nũkũelewa. Nĩwona tondũ nũkũelewa. Yu twĩ ĩvindanĩ ya artificial intelligence, maũndũ ma digital economy. Amwaitũ aa maima manana matewa mpaka Ulaya. Nĩwona Mheshimiwa Ĩtw'ĩku tondũ ĩsoma na ngoesu.